Parabéns a você, Cidade FM. Parabéns a você, Cidade FM. Parabéns a você. Que nhos tem muitos mais anos de vida. Olá pessoal, Lilinhos Brother Jorge, inclui da Rádio Cidade, parabéns. Rádio Cidade sempre presente, tem uma mensagem grande para a Rádio Cidade e toda a equipa é que tenta promover a música de Cabo Verde. Saber que a Rádio Cidade já te apoia em minhas músicas há muitos anos, então, então espero que a rádio te continue mais 10, mais 20, mais 30 anos, então sucesso. Olá pessoal, Meli de Almeida, ali para felicitar a Rádio Cidade. Parabéns para a Rádio Cidade, que é a rádio que tem estado a revoluciona a maneira que está a fazer o rádio na Cabo Verde. Muitos parabéns. Muito obrigado, Rádio Cidade. Deus continua. Ai. Oi, minha Suzana Lubrano, está ali com Rádio Cidade, manda tudo alguém um beijo grande. Rádio Cidade, parabéns, nós continua apoia música crioulo. Tudo bom para nós, só curtindo esse trabalho. Um ali na Rádio Cidade, rádio quem gosta de show. More, more, Rádio Cidade, está de parabéns, pois apoia todo artista. Nós faz 11 anos, e nós toda hora, obrigado por as entrevistas, por as moral, estou junto e por nós continua a fazer sempre que grande trabalho. Tranca na pi! Parabéns para a Rádio Cidade, para 11 anos. Riba lá na top, tá fez sucesso. Parabéns para a Cidade FM que continua a apoiar música e cultura de Cabo Verde. Bom, a Rádio Cidade é nosso, é nossa rádio. Para mim é mesmo um prazer de, de celebrar e dizer parabéns para a Rádio Cidade que apoia os artistas aqui em Cabo Verde e no mundo inteiro. Muito obrigado. Eu quero desejar-vos os parabéns por mais um ano. Parabéns, Rádio Cidade. A rádio tem sido sempre um parceiro para divulgar principalmente rap crioulo. É de que as primeiras rádios começaram a tocar rap crioulo, não ficar contente porque ele, porque ele feito ali e para continuar a fazê-lo. Pá, ainda tem muita vida pela frente, o melhor ainda está para vir, portanto, tudo bom para vocês. Minha Gil Cimério, queria felicitar Rádio Cidade FM. Rádio FM, muito mais outro, não todos juntos, raça mal. É nosso Calema, queríamos felicitar a Rádio Cidade. Esperamos que a gente continue a manter essa parceria linda. Beijinho a todos vocês. Beijo. Obrigado à Rádio Cidade. Hey maltas de Rádio Cidade, Lucinduni Johnson e os mocinhos. Te desejo um feliz aniversário, mais 11 anos também, com Deus te promove música de Cabo Verde. Obrigado por tudo e por promover também o trabalho. Beijos, fazer bonito lá. Olá, Rádio Cidade, minha Cremilda Medina e um tito passar aqui para vocês um beijinho de parabéns e votos de muitos sucessos. Hey, what up, people? Aqui Cox. Hey, P. Você too much no está ali na Cidade FM. Rádio Cidade está completa 11 anos e nos te agradece todos artistas, seguidores e parceiros que fazem parte da história. Rádio Cidade é nosso tudo. Obrigado, Cabo Verde. Nos está junto. Rádio Cidade, sempre com na primeiro lugar.